Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Mate gelh Lungdamna Lai Siangtho sung pan simna ahi hi. Topa Pasian aw, na tungah minthanna om ta hen. Jesu in a nungzuipite le mihonpite kiangah a genin ah, khanglui mite kiangah zuauthu ah na kiciam kei un. Topa tungah na kiciamnate uh ciampel kei unla, ama tungah na kiciam bangun tangtun un, a kici thu na za khin uh hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong genin ah, na kiciam peuhmah kei un. Vantung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh vantung in Pasian tokhom ahi hi. Leitung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh leitung in Pasian khengakna ahi hi. Jerusalem khuapi tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh Kumpi Lianpa khuapi ahi hi. Na lutang uh tawh zong na kiciam kei un. Bang hang hiam cih leh na samzang khat a kang a vom dingin na bawl thei kei uh hi. Na gen thute peuhmah uh ahite hi mah ci unla, ahi lote hi lo ci un. Hih sangin tamzaw le hoih lohna panin hong pai ahi hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lungdamna Lai Siangtho pen mualtung thugenna, the Beatitude kici hi. Blessedness, thupha ngahte kuate hi ding hiam? Thupha ngahte i cih ciang kuate thupha ngah kici hiam ci-in ah, Topa Jesu in ah mualtungah a thugenna Mate Lungdamna Lai Siangtho a lian 5 panin ah eite in ah a tawpna lam tuni Missa biakpiakna sungah Pasian kammal a za ahi hi. Mate Lungdamna Lai Siangtho a lian 5, a neu 1 panin ah 12 ciang simsuk lehang, thupha ngahte kuate hiam, thupha a sangte kuate hi ding hiam ci-in ah Topa Jesu in ah thupha ngahna, thupha sanna lampi hong hilh hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu mah in tua thupha ngah, thupha sangte in thupha a ngahna uh le thupha a sanna uh tawh kizui-in koici nuntak ding, koici bangin ah kalsuan ding cih hong thuhilhna pen a banbanin ah simsuk lehang kimu ding a, tuni-a i zak Lungdamna Lai Siangtho zong tua a pa ahi hi. In ah hih Mate Lungdamna Lai Siangtho a lian 5 a neu 13 panin ah tuni-a i zak a neu 37 dong simsuaksuak lehang, simsuksuk lehang, Topa Jesu in ah thu nam li hong hilh hi. Tua in ah bang hiam cih leh thupha ngahte in, thupha a sangte in, nambat khat, ki-itna nei ding uh hi ci. Tua ki-itna pen nam li in ah Topa Jesu in ah na khen hi. Nambat khatna pen unau ki-itna, brotherly love. Unau ki-itna na ci hi. Unau ki-itna Thuciam Lui sungah a minthang mahmah thupiang khat in bang hiam cih leh, Kaina in ah a sanggampa Abel thatlum hi. Bang hangin ah thatlum hiam cih leh, aman Pasian tungah biakpiakna piak ding ciangin a limci pen, a hoih pen, a manpha pen teel in ah biakpiakna bawl lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ama biakpiakna sang lo. A naupa in ah ahih leh a gah masa pen, a paak masa pen, a limci pen, a hoih penpen teng teel in ah biakpiakna a bawl tak ciang Pasian in tua biakpiakna na sang hi. Pasian in ama nial in ah a naupa biakpiakna a san tak ciang, ama thanemna mu loin, ama khialhna mu loin ah, ama kisapna mu loin ah, na hanga kei biakpiakna Pasian in hong sang lo hi, hong deih lo hi ci-in ah a a sanggampa tungah hei in ah, a sanggampa pen that lum hi. A sanggampa i si lei-ah a kiat tak ciangin vanah tua sisan aw ging in ah, Pasian in ah Kaina kiangah, na naupa bang cih na hiam? Na naupa koi takah om hiam? A cih leh Kaina in ah, kei ka nau a cing hong sa na hiam? Ci-in ah na dawng lai hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a tal tungah mithatpa ci-in ah lai gelh in ah, Kaina pen a sanggampa a thahna mithatpa ahihna tua bangin ah kiciamteh hi. Topa Jesu in ah brotherly love, unau sanggamte ki-it ding, khat le khat kihehpih ding, khat le khat kihuh ding, khat le khat kipanpih ding, khat le khat pen tha kipia ding. Tua pen unaute i neih ding ki-itna hi ci. A nihna, nupa ki-itna Topa Jesu in ah na hilh hi. Nupa ki-itna Topa Jesu in ah hong hilh hi. Pasal khat in ah a zi a mak leh, numei dang a neih leh, numei dang zi a lak leh, tua a zi tungah mawhna bawl hi na ci hi. Nupa ki-itna, spousal love kici hi Mangpau in ah. Spousal love. Na zi tungah citak ding, na pasal tungah citak ding. Tua pen nupa ki-itna kici hi. Tua ki-itna pen, nupa kikala om ki-itna pen Pasian deih hi a, nupa pen Pasian bawl, kitenna pen Pasian phuat hi na ci hi. Spousal love kici hi. A thumna, faithful love. Tisa a nei ki-itna. Pasalte in ah zite tungah tisa nei ding, zite in ah pasal tungah tisa nei ding. Eite khat ciat in ah i kiciamnate ciam pel lo ding. Faithful love Topa Jesu in ah hong hilh hi. Tua banga kiciamna a pel Lai Siangtho sungah a minthang mahmah pen kua hiam cih leh nungzuipi Peter ahi hi. Topa Jesu tungah kiciam, Topa Jesu kiangah gen, a hun tun ciang a kiciam banga, a gen banga khat zong sem lo in ah a lehlamah a gamta pen nungzuipite makai Peter ahi hi. Tua Peter kiangah Topa Jesu in ah sihna pan a thawhkik khit ciangin Topa Jesu in a dangte sangin ah kei nong it zaw hiam? Peter in ah hong it mah ing Topa aw, ka tuute na cing in. Jonah tapa Simon aw, a dangte sangin ah kei nong it zaw hiam? Hong it mah ing Topa aw. Topa Jesu in ah ka tuute na kem in. Jonah tapa Simon aw, a dangte sangin kei nong it zaw hiam? A thumveina dot tak ciangin ah Peter in ah khasia mahmah, na sa mahmah hi. Topa aw, nang na khempeuh thei teh, nang ka hong it lam nang thei ni teh, a cih ciangin ah Topa Jesu in ah ka tuute na cing in, ka tuute na vak in. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah bang gen hiam cih leh ka nung hong zui in ci pan hi. Faithful love kici hi. A lina tuni a i zak truthful love. Truthful love. Ki-itna i neih leh thuman thutak bulphuh a ki-itna nei ding. Tua kisam lai hi ci. Innkuan sungah nupa i ki-it leh, i tate i it leh, nu le pate in i tate i it leh, tate in ah nu le pate i it leh, be truthful. Masa, thuman masa ding. Thuman masa lo a, na pasal na it pen itna man hi lo. Na zi na it pen itna man hi lo. Nang gei-ah thuman masa ding. Tua thuman thutak tawh na zi na itna lak ding, na pasal na itna lak ding. Na nu na pa na it leh, be truthful and respect your mom and dad. Thuman a na nu na pa zahtak ding. Tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah, na kiciam kei un. Kiciamna sang a hoih zaw pen bang? Thuman ding hoih zaw hi ci. Thukham ah, Lai Siangtho Lui sungah zuau thu na gen kei un, zuau thu tawh na kiciam kei un ci-in ah na zaksa uh hi. Ahi in ah Topa Jesu in bang ci? Tuni-in ken kong ci-in ah, vantung tawh kiciam ken, leitung tawh kiciam ken, na lutang tawh kiciam ken. Tua sangin ah thuman zaw in ci. Vantung pen Pasian omna, leitung pen Pasian khengakna, na lutang pen nang a hi lo. Na lu tunga om na samzang a vom ding, a kang ding nangawn bangmah hi thei kei teh. Tua ahih manin ah kiciam se ken. Ahi hangin ah hi na cih leh ahi hi pa, hi lo na cih leh ahi lo na cihna thuman in ci. Zuau phuak, zuau namtui, thuman gen lo, thuman deih lo, a man za nuam lo, a man kigen leh zadah, a man a sep ding ut lo, a man a gamtat ding deih lo, a man limlim lunggulhna nei lo cih pen upna tawh kituak lo, Pasian thu tawh kituak lo, Khristian nuntakna tawh kilehbulh ahih manin ah Topa Jesu in ah ki-itna man pen truthful love hi na ci. Tua pen tuni-in ah Topa Jesu mai-ah eite in i lungsim kisittel a, ka u ka nau tawh ka kizopna ah unau sanggam ki-itna, brotherly love ka nei hiam? Ka zi ka pasal tawh ka kizopna ah spousal love, nupa ki-itna ka nei hiam? Ka pasal tungah, ka zi tungah faithful love, thuman ciampel lo a ki-itna a nei ka hi hiam? A tawpna ah truthful love, thuman tawh itna a nei Pasian tanu tapa i hi hiam? Tuni-in ah Topa Jesu in ah ama nungzui thupha ngahte pen, thupha sangte pen truthful love a nei dingte hi hang ci. Tua manin ah ei le ei thupha sang i kisak leh, thupha ngah minam ah i kiletkhan a, ei le ei tua bangah i kituat leh truthful love, thuman a itna a neite i hih kul hi ci-in ah tuni lungdamna Lai Siangtho in ah a thakin ah hong musak, hong phawksak ahi hi.